Kerella heedhinoonni ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke, tini Sidaamu Miidiyu Neetworkenni duuchanka woyte tenne saatenni ki'ne bayi'litanno seeranna farco yaamantanno qixxaawooti. Fayinaansete dagate jajja amadino manni hanaaqino jiro moorino manninni iske lemoo diri geeshsha qorichisha dandiinoommo yaate. Seera allaallayihu balanxe dagoomu fulino seeri iima ikkado huwanyo afi're qoossosinna gadachosino bade afe heeshshosi barru barru massagaata massagaa gede irko assatenna tenne widoonni huwanyote kaayyo afi'raa gede kalaqate. Hallanyoota hiittoo garinni baattote kayinsayi yitawo widira tittirote harate albaanni togo yaa isi mayyaate yitaata afa hasiissawo. Xaphooma seeru hajo ninke fokase assineemmo tenne huwanyoote iima batinyu dagoomira barru barru heeshshosi ledo xaaddanno seeru hajubba iimaati fokase assineemmo. Ogimmate xawishshano uyinanni tee xaphooma rosantino heeshsho dagoomu massagaa wote mite mite seeru hajo afiro Mitto widoonni qoossosi agarsiisi'rate kaa'litaati, wole widoonni gadachosino afaa gede kaa'lo assitaa hajubba iimaati focus assineemmohu.